wa yang qusul ilmu setelah habisnya ilmu-ilmu ini semua dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala lalu kemudian setelah ilmu dicabut Allah Subhanahu wa taala wa yulqasuh suh wa may yuqasuh sin dengan hak kecil wa may yuqasuh nafsihi fa ulai kahumul muflihun siapa yang selamat daripada sifat suh itulah orang yang beruntung Hayya alal falah Mari kita menuju keberuntungan kemenangan Siapa orang yang menang? Selamat daripada sifat syuh Ada orang menerjemahkan syuh ini pelit Bakhil Bakhil Ada yang lebih parah daripada bakhil Syuh Bakhil ini Bakhil tidak ingin memberikan uangnya untuk orang lain Itu bakhil Dia ada uang 10 ringgit uang itu hanya dia makan saja dia tak mau walaupun setengah sen kepada orang lain itu namanya bakhil kalau syuh ini duit dia dia simpan duit orang pula dia makan nah itu syuh jadi lebih parah lagi oleh sebab itu kalau sudah ilmu ini dicabut orang menjadi jahil maka datang penyakit syuh yang ketiga apa itu syuh hubbud dunia hubbul mal wa tuhibbul mala hubban jamma engkau sayang kepada harta amat sangat sayang dia pegang semuanya sampai tak meleleh tak menetes walaupun satu tetes akhirnya mereka inilah pendusta-pendusta agama araitallazi yukadzibu biddin tahukah kamu siapa itu yang mendustakan agama fadzalikal ladzi yad'ul yatim mereka itulah yang membiarkan anak yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin dia tidak mempedulikan makanan orang miskin sebab apa? bukan sebab tak ada harta sebab syuh kenapa syuh? sebab tak ada ilmu tak ada ilmu tentang akhirat dia pegang, dia pegang, dia pegang, dia simpan, dia simpan mati, habis yang dia bawa hanyalah satu, dua, tiga helai kain kafan saja itulah mengapa Sultan Turki Sultan Muhammad Al-Fatih Sultan Abdul Hamid Cuba tengok gambar Sultan Muhammad Al-Fatih Sultan Abdul Hamid Turki dulu Sorban dia besar-besar Saya dulu terkejut lama saya tengok Kenapa sorban orang Turki ini besar-besar Lama-lama saya baca saya baca Rupanya sorban orang Turki itu kain kafan Tuan-tuan balik dari sini beli kain kafan 2 meter Ikatkan kepala bawa semayang Supaya ingat mati Bolehkah menyiapkan kain kafan Baca kitab tambihul mughtarrin peringatan bagi orang-orang yang tertipu di situ ditunjukkan banyak ulama bahkan mereka menggali tanah di dalam rumahnya malam-malam dia tahajud selepas tahajud dia duduk di dalam tanah itu supaya terasa bagaimana rasanya mati gali tanah 2 meter masuk ke dalam tapi kalau nak buat itu kita saja dengan Allah yang pula banyak juga orang sekarang sudah gali tanah masuk ke dalam streaming pula Hai guys Nak rasakan mata ha, Mana boleh terasa Kita saja masuk ke dalam Rasakan macam mana rasa Sebab kalau cakap saja Marilah kita ingat mati Takutlah kita pada mati Kita tak tahu bagaimana rasa mati Kalau nak merasakan bagaimana harus memati Nanti kalau ada orang mati meninggal dunia Masuk kita ke dalam Kita sambut jenazah Kita letakkan Kita duduk Rasakan Ketika Fatimah meninggal Fatimah emak Sayyidina Ali meninggal Nabi masuk ke liang lahat Masuk Nabi ke liang lahat Nabi berdoa di dalam Ketika Osman bin Maz'un meninggal Nabi masuk ke dalam Nabi pegang jenazah Osman bin Maz'un Meleleh air mata Nabi Turun ke misai Turun ke janggutnya Turun menetes sampai ke bawah Merasakan bagaimana rasanya di dalam Dulu saya pernah berjumpa dengan seorang pemuda Telinga dia pakai Anting subang Lalu kemudian saya tengok banyak tatu, tatu dia. Saya tanya, macam mana cerita awak bertobat dulu? Mak saya meninggal Ustaz Abdul Samad. Lepas tu saya tegak di tepi kubur. Macam ada yang menolak saya dari belakang, masuk saya ke dalam. Masa masuk itulah terasa sejuk di kaki. Datang rasa takut saya. Ha, makanya kalau ada orang yang sudah kita bagi tazkirah, bagi nasihat tak juga. Ha, nanti ada orang meninggal, bawa dia agak dekat-dekat-dekat-dekat. Ah, dekat, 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 ha, senggolkan sikit, jatuh. Gitu caranya supaya kita terasa mati ini. Supaya apa? Hilangkan penyakit syuh. Cinta harta. Takut mati. Dan membuat kita menjadi bakhil pelit. Na'udzubillah.